Hola, bienvenidos a La Soleta Arte en Cocina. El día de hoy unos Nutella Rice Krispie que les van a encantar. Un postre súper rápido que pueden tener siempre a la mano en su despensa para disfrutar. Vamos a comenzar ya con este video. Para esta receta vamos a estar utilizando bombones de los chiquitos, vamos a estar utilizando arroz inflado. Si no consiguen arroz inflado, pueden utilizar Rice Krispie. A veces se batalla porque nada más hay de chocolate, también lo pueden hacer con los Choco Krispies, pero a mí me gusta mucho hacerlo con el arroz natural, arroz inflado natural. Y vamos a estar utilizando un molde de 20 por 20 con papel de horno protegido. Aquí tengo la Nutella, mantequilla y un poco de avellanas tostadas. Entonces vamos a comenzar en la estufa fundiendo lo que son los bombones junto con la mantequilla. Vamos a agregar aquí la mantequilla y ya que empieza a fundir un poco, voy a agregar aquí los malvaviscos o bombones. Yo les recomiendo que usen de los blancos porque los rosas sí tienen un sabor como a fresa. Entonces utilicen de los blancos para que les quede más rica su preparación. La mantequilla nos va a ayudar a que no se pegue la mezcla y vamos a revolver hasta que esté completamente derretido. En este punto ya está listo, vámonos ya a la mesa a continuar con la preparación. Ya que tenemos fundida nuestra mezcla, vamos a agregar aquí la Nutella y vamos a mezclarlo muy bien, para que se haga una mezcla uniforme. Y ahora sí, vamos a verter aquí el arroz inflado y lo vamos a revolver a que todo esté súper incorporado. Esta mezcla tiende a secarse muy rápido, entonces hay que hacerlo lo más rápido posible. Y ahora sí lo vamos a poner en nuestro molde con cuidado. Tiende a venirse todo así como en una sola pieza. Y lo vamos a aplanar muy bien. Que nos quede lo más compacto posible. Y vamos a esparcir aquí las avellanas y vamos a presionar con nuestras manos para que se queden súper pegaditas a nuestros cuadritos. Y cuando ya están listos los vamos a dejar reposar por media hora para después cortarlos en cuadros. Ya cuando está súper firme, ahora sí vamos a quitar los clips para poder sacar nuestro molde. Y utilizar papel de verdad que es una maravilla porque no van a batallar nada en desmoldar y que se les quede pegado. Voy a poner un poquito de aceite en aerosol. Ya que le pasamos el aceite, le paso un poquito, una servilleta de papel para que no quede muy grasoso. Y voy a comenzar a partir. Esto nos va a ayudar a que no se nos pegue en el cuchillo toda la mezcla. Voy a partir en 4 y otra vez en 4. Así quedan estas delicias. Vean por favor qué delicia. También si los quieren más chiquitos los pueden partir así en triangulitos y quedan también súper bien así en triangulitos. Vamos a acomodarlos en un plato donde los vayamos a servir. Y así ya quedan listos nuestros Rice Krispie. De verdad que son deliciosos. A quien no le gusta la Nutella y el toque de la avellana arriba doradita, la verdad los hace muy especiales. Espero que disfruten muchísimo de esta receta y como siempre los invito a cocinar, a disfrutar, pero sobre todo a que pongan el corazón en todo lo que hagan. Muchas gracias.